Gwynllan a roddwyd dim gofal yw Cymru fy ngwlad, ond beth sydd gennyf yw gynnig pan ddaw'r negesydd i gasglu ffrwyth. I gadw'r wynllan yn saff, gosodom larymau ar bob drws, cloi'r beiblau mewn cwpwrdd, ffosileiddio defod, canu fel eisteddfod, cytuno'n frwd yn y capel ac anghofio wrth y madel, a'r sydd yn y wynllan yw chwerder. Daeth negesydd at y drws, ond haws yw diffodd lleisiau gwahanol, y proffwydi sy'n mynnu newid, a mynd yn ôl i wrando pregethau ddim yn gofyn gormod, a gafael yn dyn yn ein pethau. Danfonwyd y mab, ond i gadw'r wynllan rhag y moch, doedd dim lle iddo tu mewn, gwell cael ei wared, ac adeiladu'r wynllan ar ein delwau ein hunain. Gwyn ei byd y sawl sy'n cael ei gwrthod gan sefydliad. Gwyn ei byd y sawl sydd wedi meddiannu gan gariad. Gwyn ei byd y sawl sy'n dyheu am Iesu, sy'n byw fel bod popeth yn dibynnu arno, oherwydd hwy a etifeddant y wynllan.